Digging up cassava. Cassava Hori. What is cassava? Cassava is the type of potato that's used to make the bubbles in bubble tea. キャサバってなんだろう？キャサバはタピオカミルクティーのタピオカの元になる芋です。The cassava we're digging up today is being grown in a greenhouse. 今回掘るキャサバはハウスの中で育ってます。キャサバ大きくなってきたね。The cassava started off as small as my hand with no leaves. キャサバはもともと私の手の大きさで葉っぱがなかったです。It's our first time, so we're digging it up with our hands. 初めてなので手で掘ってみます。We have to be careful because it scratches easily. 傷つきやすいから気をつけないといけませんね。We have to be careful or the root tips break. 丁寧にやらないと根っこの先っぽが折ってしまいます。We keep digging until we've unearthed all the roots. 根っこを全部出すまで掘ります。To actually harvest the cassava, we would cut off the stems, but these plants are to show off, so we're taking them in whole. このカサバは普通は収穫するために上の茎を切りますけど、これは見せ物なので全部取ります。Okay, let's carry it away. じゃあ運びましょう。Okay.よいしょ。取れた。ウェイ。これ入り口出る？We loaded them on the pickup truck. 軽トラに乗せました。If everything goes well, the cassava will be made into tapioca flour. うまくいけば、育てるキャサバはタピオカ粉にします。Maybe you can drink it at ドットドー next year. 来年はドットドーで飲めるでしょうか。